Чӑваш халӑхне ҫӑлтӑрсем таран ҫӗкленӗ Андриян Николаев ятне республикӑра пурӑнакан кашни ҫын пӗлет. Паян Чӑваш Ен мухтавлӑ ывӑлӗ пурнӑҫран уйрӑлнӑранпа 15 ҫул ҫитрӗ. Ентешӗмӗре асӑнма Шуршӑл салинче пухӑнчӗҫ. Унта пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Асӑну кунне халалласа тӗрлӗ мероприяти йӗркеленӗ. Велоспорта кӑмӑллакансем велочупӑва хутшӑнса ятарлӑ дистанцие парӑнтарчӗҫ. Космонавтӑн пархатарлӑ ӗҫне, унӑн паттӑр утӑмӗсене аса илес текенсем вара митинга пуҫтарӑнчӗҫ. Вӗсем хушшинче Андриян тусӗсем, поэт-ҫыравҫӑсем, вӗрентекенсем, шкул ачисем. Митинга пухӑннисем космонавтпа пулнӑ самантсене, ӑна тӗнче уҫлӑхне ӑсатнӑ вӑхӑта, вӑл еплерех тӑван ене юратнине, чӑваш юррисене кӑмӑлланине те аса илчӗҫ. Унӑн космосра кӑтартнӑ паттӑрлӑхӑн пӗлтерӗшӗ вара паян та иксӗлми. Харсӑр космонавт 1962 ҫулта ҫурла уйӑхӗн 11-мӗшӗнче космоса «Восток» виҫҫӗ караппа хӑпарса чӑваш ятне пӗтӗм тӗнчипех ҫӗкленӗ. Унӑн ҫитӗнӗвӗ кунпа анчах вӗҫленмен. Андриян Григорьевич космосра чи нумай вӑхӑт пулассипе рекорд кӑтартма пултарнӑ. Вӑлах пӗрремӗш креслоран вӗҫерӗнсе карапра хӑй тӗллӗн вӗҫекенӗ. Леонид Белов Андриянпа мӗн пӗчӗкрен туслӑ пулнӑ. Ҫавӑнпа та асра юлнӑ самантсем унӑн чылай. Вӗсенчен пӗри – юлашки тӗлпулу. Уйрӑлу самантне вӑл чунри тунсӑх туйӑмпе аса илчӗ. Эпир унпа пӗрмаях пулнӑ. 5 сентября 2004 году 75-летие мӗн школьниксене, первоклассниксене пӗрле почтӑра пӗтет, на Гагарина 27 Чебоксар квартира у него было. Там отметим, терӗ вӑл каларӗ ҫавӑн пек. Кашнинчех илчӗ мӗн адреса, номеры телефонов, но 3 июля получил свете, его не стало. Космонавтӑн хастар ӗҫӗпе кашни чӑваш ҫынни мӑнаҫланать. Унӑн вилӗмсӗр ячӗ час-часах урок, асӑну каҫӗсен тӗп теми пулса тӑрать. Эпир чӑннипех те Андриян Николаевпа мухтанатпӑр. Шкулта ачасемпе тӗрлӗрен конкурссем ирттеретпӗр, ӳкерчӗксем ӳкеретпӗр, тӗрлӗрен вӑйӑсем ирттеретпӗр, ун ҫинчен презентацисем тӑватпӑр. Коллективри хӑш-пӗр ватӑ учительсем пирӗн ветерансем пур, вӗсем чӑнахах та Андриян Николаева курнӑ. Шкул ачисене ҫак тӗлпулусене килсессӗн ун ҫинчен каласа параҫҫӗ, ҫакӑнта килни ҫинчен асӑнса хӑвараҫҫӗ, пӗрле ӳкнӗ сӑнӳкерчӗксене кӑтартаҫҫӗ. Чӑнахах та Андриян Николаев кашни ачашӑн кӑна мар, кашни пысӑк ҫыншӑн та тӗслӗх пулса тӑрать. Митинг вӗҫленнӗ хыҫҫӑн пухӑннисем Андриян вилтӑпри ҫине хурлӑх туйӑмне палӑртакан хӗрлӗ гвоздика ҫыххисене хучӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Павел Ритков.